Ha Akashvani Kohima, müzi khinu 25, kam 2023. Kheakü inchi 6 kingbah atükheak thürütso chokeanü lande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kido yapsu thiyusheak kiyung kübah kusunode kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland yo ang la kanisan hode, mihkhung mihtsürübo kilim, atankihrübonü, rhangdung shuhmülang ajihbah le rhimode arükhi kheahkhide alashihpü mushudo. New National Curriculum Framework for School Education bukkhüp, board exam ju kam chingnü mahne ki lude alapü thsüla. State sorkar hode Prime Minister Street Vendors Atmanirbhar Nidhi Scheme thsungkheak mükheahshihdo. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülang a soshihchoh. Nagaland yo ang la kanisan hode, mihkhung mihtsürübo kilim, atankihrübonü rhangdung shuhmülang ajihbah le rhimode arükhi kheahkhide alashihpü mushudo. Api hode akhuhlim mihtsürübonü, rhangdung shuhmülang ajihde rhimo atsü rhimode arükhi ju, mihtsürübo mulong ching lashihpü thado. Ang shepü ju aküni, Raj Bhavan Kohima ching Dr. Imkongliba Ao, Martyrdom Day nimung, müshide münchi leangkhi alukhi ching thiyu thayukde alakheah. Apinü athakhi, state ching khihni shido mungtsü arihako hanbah arüpü thsungkheak, boto alalanü müngühlim arübah le rungachihde rhimode lade thado. Ang hode mihtsürübo kilim, alalanü atankihrünü state thsungkheak, mükheahkhi zokhi akhuka khiung ngüshihpü thsungkheaknü, rungachihde rhimode alashihpü thado. Union Education Minister Dharmendra Pradhan hode, Wednesday nimung New Delhi ching School Education thsungkheak National Curriculum Framework akhiukshihdo. Framework küpü ju a National Education Policy 2020 tankihkhi yo adungto jingthrüm khülang a. Akherübonü mark atsü score thsüde alashihpü thsungkheak, mükheahkhi zobah le, kam chingnü board exam ju mahne ki lude alapü thsüla. Pradhan hode, arübe academic kam chingnü tankihbah, akhebe textbook aso südade alashihpü thsungkheak, rhimode lade thado. Ministernü athakhi, class 3 chingnü 12 khiungde, textbook ju 21st century ching yinüpü thsüde alakhi ayannü, rhimobah le arübo kilim, südade, sühmüh jihde, kuhi atsü thsakham jihpü lade thado. Nagaland sorkar hode Prime Minister Street Vendors Atmanirbhar Nidhi PM SVANidhi Scheme dünkheak notification akhiukshihdo. Ha ju Central Sector Scheme ju a limro yan inzindode alarübo kilim, interest jihcham akheamkhibe chingnü, loan tüsho Special Micro Credit Facility jihde alapü thsungkheaknü, Union Ministry of Housing and Urban Affairs hode tankih jihbah le la. Ha thsungkheak thiyusheak ju State Urban Development Agency tüsho Directorate of Urban Development hode mükheahshihbah le la. Union Ministry hode state tüsho urban local body level ane chido ching ha khinu date 1 chingnü tankihbah October khinu date 31 khiungde khinu mahsam PM SVANidhi campaign ju lude la. Mihtsürü khürü khünü ha thsungkheak thiyusheak alü mükheahngede lümsho, district headquarter alala ching lakhi District Urban Development Agency tüsho püpü urban local bodies ching lakhi administrative office ching yung alalashe www.pmsvanidhi.mohua.gov.in ching ngüzahbah akheahpü kukla. Thiyusheakbo ha Akashvani Kohima chingnü mutuklode kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak a News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kukla. Nagaland yo Chief Secretary J Alam hode Wednesday nimung Directorate of Economic and Statistics Kohima nü arhimokhi online statistical data collection application mahne khimshuhjihdo. Akhuhbe app ju Village Level Development Indicator a tüsho ha app hode GIS enabled platform khülang nangde thsübah le Nagaland ching RD blocks tüsho district alala ching kiulongbo thsungkheak adungto lakhi kuro longrokbo jihde alakhi kheahpü thsüla. Mahnepü app ju Estimation of Price Index a tüsho ha hode tsühyungbe tüsho thiyam rhimobe kuro longrok yo retail tüsho wholesale yo adenamobo tükde alakhi mülakhi yimkhitde kheahde alapü thsüla. Price Index nü urban tüsho rural mükheak alala kheahde inflation yimkhitpü kukla. Harü advance application hode state ching adungto lakhi yakzan thsakhampü thsungkheak mükheahshihbah le governance tüsho policy atsü kamshihpü thsungkheak rungachihde aüpü la. Deputy Commissioner Noklak Arikümbah hode arüde alakhi Nagaland State Staff Selection Board, NSSB Clerical and Allied Services Examination 2023 thsungkheak coaching jihpü mükheahshihdo. District ching künsahde alarü candidate mihtsürü samrü kilim khinu khülang coaching ju September khinu ching jihpü akhuhbah le la. Künsahde alarü candidatesbonü nyibe yo mütsan mükhi ju ha khinu date 28 abukhüpnü WhatsApp number 8126696476 ha ching jihshihpü mükheahshihdo. Akashvani Kohima hode kam mahne thsungkheak arü yo office ching canteen shu ahorishihpü thsungkheak establishment yung alalashe mipüm zangrübo kilim application jide la. Ha thsungkheak form ju animung inchi 11 king chingnü arülim inchi 3 dükheak office chingnü alupü kukla. Tender jihpü ju akheam nimung arübe khinu date 8 labah. Rukrü 60 kipü National Shooting Championship 2023 thsungkheak Nagarü liberü Yimya Kümla hode akuk ngüdo. Dimapur chingnü arükhi zübekhi kam 13 tsührü shepü hode medal mahsam, silver tüsho bronze mahne de ngübah le National thsungkheak Shillong ching thürü kipü North East Zone Rifle tüsho Pistol Shooting Championship 2023 ahorikhi ching akuk ngüdo. Ha yusheak ju Nagaland Rifle Association yo President Mirang Jamir hode mükheahshihbah le alakheah. Tüsho ju kim ching Lanu Rongsen Kaba Jamir hodenüshe Masterman category bukkhüp 10M Air Pistol kipkhi ching silver medal ngübah le alakheah. Alala chingnü thsürübah shooter mihtsürü 17 hode Nagaland thsungthsüde North East Zone Championship ching shihcham lude la. Thiyusheak kheakhi ching arünthsüde adungto mükbo khülang ki khülang soshihchoh. Nagaland yo ang La Ganesan hode mikhung mihtsürübo kilim atankihrübonü rhangdung shuhmülang ajihbah le rhimode arükhi kheahkhide alashihpü mushudo. New National Curriculum Framework for School Education bukkhüp board exam ju kam chingnü mahne ki lude alapü thsüla. State sorkar hode Prime Minister Street Vendors Atmanirbhar Nidhi Scheme thsungkheak mükheahshihdo. Kiuto yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah. Kheakü pah la tüsho api borübo kilim biangnü jipü khün thsükhi tüsheak sobah.